وعلى آله وصحبه ومن والاه. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah ikhwatal iman dan akhwat, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pada malam yang berbahagia ini dapat sekali lagi kita membincangkan membaca buku Talbisul Iblis. Kita dah sampai pada muka surat 111. Akhi Misran akan membacakan kita. Silakan akhi. Bismillahirrahmanirrahim. Para fuqaha mendekati para penguasa. Salah satu talbis yang dilancarkan iblis teruntuk para fuqaha iaitu dengan cara mendorong mereka hingga mau bergaul serta bermanis muka di hadapan para penguasa umat Islam. Juga tidak mau mengingkari kemungkaran yang ada, padahal mereka mampu melakukannya. Justru terkadang mereka memberikan keringanan hukum bagi para penguasa itu yang tidak diberikan kepada orang lain. Semua ini mereka lakukan demi mendapat sebagian harta orang-orang yang menggayumi kaum muslimin itu. Akibat nyata yang ditimbulkan dari tindakan tersebut ialah tersebarnya kerusakan pada tiga pihak berikut. Pertama, si penguasa sendiri, kerana dia akan berkata, sekiranya aku tidak berada di atas kebenaran, pasti si pulang yang terkenal sebagai ahli fikih itu mengingkari sikapku. Bagaimana mungkin aku berada di pihak yang tidak benar, sementara dia saja mau memakan hartaku? Kedua, orang awam, kerana dia akan berkata, tak ada masalah dengan penguasa itu. Demikian juga harta serta apa yang dia perbuat, sebab fulan yang ahli fikir bersamanya. Ketiga, ahli fikir itu sendiri, kerana agamanya menjadi rusak akibat perbuatannya terhadap penguasa tersebut. Iblis melancarkan tipu dayanya terhadap para fuqaha dengan mendorong mereka supaya mendekati penguasa. Sehingga ahli fikir itu berkata, kami mendekati penguasa hanya untuk membantu seseorang Muslim. Tipu daya iblis ini segera tersingkap terkala ada orang selainnya yang menemui sang penguasa guna menawarkan bantuan. Si ahli fikir akan tidak senang kepada orang itu. Bahkan mungkin dia mencelanya, kerana dia ingin hanya dia yang dekat dengan sang penguasa. Di antara talbis iblis terhadap ahli fikir adalah dengan mendorong mereka untuk mengambil harta para penguasa. Misalnya dengan kata hasutan, kamu memiliki hak pada harta tersebut, padahal telah maklum bahawa jika harta itu berasal dari sumber yang haram, tentu dia tidak boleh mengambilnya sedikit pun. Jika berasal dari sumber yang subhat, maka meninggalkannya lebih utama daripada mengambilnya. Dan jika berasal dari sumber yang mubah, maka dia boleh mengambilnya sesuai dengan posisi pribadi dalam agama. Bukan kerana berdasarkan motif akan membelanjakannya secara serampangan. Boleh jadi ada orang-orang awam yang akan mengikuti perbuatan ahli fikir yang terpedaya oleh iblis ini, sehingga mereka membolehkan apa yang tidak dibolehkannya. Iblis pun melancarkan tipu dayanya kerana ulama fikih yang menjauhkan diri dari penguasa dengan dalih beribadah dan menegakkan agama. Iblis menghiaskan kepada mereka kebaikan ghibah terhadap ulama yang menegati kuasa. Dengan perbuatan tersebut, iblis membuat mereka terjatuh pada dua petaka, menggunjing orang lain dan menyanjung diri sendiri. Kesimpulannya, mendekati penguasa termasuk bahaya yang sangat besar, kerana tatkala seseorang dekat dengan para penguasa, boleh jadi niat awalnya baik, namun niat kemudian berubah kerana kebaikan dan kedermawanan para penguasa, atau kerana adanya sikap tamak dalam hati untuk mendapatkan harta mereka. Akibatnya, dia tidak bisa menahan diri dari sikap menjilat kepada mereka, dan dia pun tidak mampu mengingkari kesalahan mereka. Sufyan Ats-Tsauri radhiyallahu an berkata,
Aku tidak khawatir apabila penguasa menghinakan diriku. Justru yang aku khawatirkan adalah pada waktu mereka memuliakanku, sehingga hatiku menjadi lunak terhadap mereka. Dahulu, para ulama salaf menjauhkan diri dari para penguasa kerana kezaliman mereka yang tampak jelas. Namun, para penguasa tetap meminta bantuan para ulama kerana mereka membutuhkan fatwa serta saranannya dalam menjalankan roda pemerintahan. Lalu muncullah orang-orang yang kecenderungannya terhadap dunia sangat kuat. Maka mereka pun mempelajari ilmu-ilmu yang menjadi kecenderungan para penguasa itu, kemudian membawakan ilmu-ilmu ini kepada mereka agar mendapatkan harta duniawi. Bukti kuat menunjukkan bahawa tujuan orang-orang tadi dalam mencari ilmu adalah memenuhi permintaan sang penguasa, iaitu para penguasa zaman dahulu suka mendengarkan dalil-dalil dalam hal usul atau pokok agama. Maka mulai muncullah sekelompok manusia yang berani mengangkat ilmu kalam, iaitu mempelajarinya kemudian mengusungnya ke tengah masyarakat. Tak lama berselang, para penguasa suka berdiskusi masalah fikir. Maka semua orang tadi pun jadi suka berdebat berkait dengannya. Lalu, beberapa penguasa mulai suka dengan nasihat, sehingga banyak di antara orang-orang yang baru belajar ilmu tadi suka terhadap nasihat. Tekala mayoritas orang awam suka dengan cerita, maka semakin banyak tukang cerita dan semakin sedikit ahli fikir. Di antara talbis iblis terhadap para fuqaha, bahawa ada di antara mereka yang makan harta wakaf dari madrasah yang dibangun untuk para penuntut ilmu. Bertahun-tahun dia tinggal dan makan dari harta haram tersebut tanpa mau menyibukkan diri dengan ilmu. Dia merasa puas dengan ilmu yang sudah dia dapatkan. Sejatinya dia tidak berhak mendapatkan bagian dari harta wakaf itu. Pasalnya, harta wakaf itu dikhususkan bagi orang yang menuntut ilmu, kecuali jika memang dia sebagai pengajar, sebab kesibukan belajar dan mengajar terus berlangsung, tak pernah putus. Di antaranya apa yang diceritakan ihwal sebagian ahli fikih, pemula yang berani melakukan hal-hal yang dilarang oleh syariat Islam. Sebagian mereka ada yang mengenakan pakaian sutra, memakai perhiasan emas, serta melakukan kemaksiatan lainnya. Sementara itu, sebab atau faktor yang membuat mereka terjerumus kepada kemaksiatan tersebut berbeza-beza, tidak sama antara seorang fuqaha dengan fuqaha yang lainnya. Di antara mereka ada yang berkeyakinannya dalam pokok agama rusak. Di antara mereka ada keyakinannya dalam pokok agama rusak. Dia mempelajari ilmu fikir untuk menutupi kedoknya, atau supaya dapat mengambil harta wakaf, atau agar bisa menjadi pemimpin, atau agar dia bisa berdebat. Di antara mereka ada yang akidahnya benar atau lurus, tetapi hawa nafsu dan kegemaran melampiaskan syahwat telah menguasai dirinya, sementara dia tidak mempunyai sesuatu yang dapat memalingkan dari semua itu. Sungguh, perdebatan itu sendiri mendorong seseorang untuk bersikap sombong dan membanggakan diri sendiri. Padahal, seseorang bisa menjadi lurus dengan menempa diri serta memahami sejarah perjalanan hidup salafus saleh. Akan tetapi, kebanyakan manusia jauh dari semua hal ini. Mereka tidak mempunyai apapun melainkan hasrat yang mendukung nalurinya mencapai puncak. Sehingga dalam kondisi seperti ini, hawa nafsu akan lepas bebas tanpa ada kontrol yang bisa mengendalikannya. Di antara ulama fikih yang tertipu oleh iblis dengan talbisnya, kamu adalah orang yang berilmu dan memberi fatwa. Kamu adalah orang yang berilmu dan pemberi fatwa, dan ilmu itu membela para pemiliknya. Tipu daya yang buruk lagi menipu, kerana justru ilmu lebih layak mendebatnya dan melipat gandakan azab baginya.
Al-Hasan Al-Basri menegaskan, ahli fikih yang sejati adalah orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibnu Aqil mengatakan, aku pernah melihat seorang ahli fikih Khurasan yang mengenakan pakaian sultan dan memakai beberapa cincin emas. Aku bertanya kepadanya, apa ini? Dia menjawab, perhiasan penguasa dan kepedihan bagi musuh. Maka aku menyatakan kepadanya, justru sebaliknya, perbuatanmu itu membuat musuh senang apabila kamu, orang muslim sejati yang mengerti dan menyadari bahawa hal ini terlarang, sebab iblis adalah musuhmu. Jika kamu sudah sampai begini, pasti dia akan memberimu pakaian yang tidak sesuai syariat. Kamu sudah membuat ia senang dengan tindakanmu. Renungkanlah olehmu, apakah harta sang penguasa tersebut hukumnya menjadi boleh setelah sebelumnya termasuk di dalam larangan Allah, Rabb yang maha penyayang. Kasihan sekali kamu, penguasa memberimu harta lalu kamu terlepas dari iman sekerananya. Padahal sepatutnya penguasa melepaskan baju kefasikan berkat ilmumu dan menggantinya dengan baju ketakwaan. Semoga Allah menimpakan kehinaan terhadap kalian, sebab kalian telah meremehkan larangan sedemikian rupa. Seandainya kamu menyadari ini merupakan kebodohan perangaiku, sekarang cobaan yang menimpamu sudah benar-benar sempurna. Sungguh, pelanggaran yang kamu lakukan adalah bukti rosaknya hatimu. Di antara talbis ilmi terhadap ahli fikih lainnya, iaitu menjadikan mereka beranggapan baik ketika meremehkan para pemberi nasihat dan menolak kehadiran mereka. Lalu berkata, siapa para pemberi nasihat itu? Mereka hanyalah tukang cerita. Tujuan syaitan tidak lain supaya mereka tidak datang ke majlis ilmu, iaitu yang sejatinya bisa membuat hati mereka lembut dan menjadikan jiwa mereka tumbuh. Padahal tukang cerita tidak otomatis tercela dari sisi keahliannya bercerita. Demikian yang disyariatkan dalam Al-Quran Al-Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, nahnu nakussu alaika ahsanal qasasi, kami menceritakan kepadamu kisah yang baik. Surah Yusuf ayat 3. Faksusil qasasa, maka ceritakanlah kepada mereka kisah-kisah itu. Al-Quran Al-A'raf ayat 176. Para tukang cerita menjadi tercela lantaran biasanya suka bercerita panjang lebar tanpa menjenguk ilmu yang bermanfaat. Di sisi lain, kebanyakan mereka mencampur ceritanya dengan karangan sendiri, serta terkadang mereka bersandar pada hal-hal yang kebanyakannya mustahil. Adapun jika kisah yang dikemukakan tukang cerita itu adalah suatu yang benar serta mengandung nasihat, maka dia tetap layak untuk dipuji. Terkait hal ini, Ahmad bin Hanbal radhiyallahu an berkata, betapa butuhnya manusia pada tukang cerita yang jujur. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Lihat Syekh Ibn Jauzi menceritakan pasalnya para fuqaha mendekati para penguasa berkenaan dengan talbisnya kepada para fuqaha, kerana kebanyakan mereka mendekati para penguasa. Ini secara umum kita lihat. Kenapa para fuqaha kenapa dia dekat penguasa? Kerana penguasa ni mereka inginkan fatwa-fatwa daripada para fuqaha, kerana para fuqaha lah yang boleh memberi fatwa. Jadi orang-orang yang boleh beri fatwa mereka akan dekat. Jadi dengan itu, sebab itu apabila fuqaha mendekati para fuqaha, para penguasa, maka mereka dicela kerana perbuatannya ini akan membahayakan dirinya, seperti dia terkesan dengan
keberadaan dia dekat dengan penguasa tersebut. Banyak sebab-sebab yang kita dilarang, kerana kadang-kadang kita lihat di sini cerita Syekh Ibn Jauzi menerangkan tentang sebab-sebabnya. Dia terangkan tentang kerosakan pada 3 pihak berikut. Pertama, beliau kata si penguasa sendiri, kerana dia akan berkata, sekiranya aku tidak berada di atas kebenaran, pasti si fulan yang terkenal sebagai ahli fikir itu mengingkari sikapku. Bagaimana mungkin aku berada di pihak yang tidak benar, sementara dia mahu saja makan hartaku. Jadi dengan perbuatan dia dekat dengan para penguasa ini, para penguasa jadikan sebab bahawa perbuatan mereka ini adalah perbuatan yang dibenarkan oleh syarak. Dengan hujah, mereka tak dapat pengingkaran daripada para ulama. Para fuqaha itu ulama. Dengan kesilapan-kesilapan yang mereka lakukan, mereka jadikan hujah bahawa perbuatan mereka ini tidak salah. Jadi saya mengatakan daripada sudut yang tadi. Pertama, dari sisi penguasa sendiri. Kedua, bagi sisi orang awam. Orang awam akan mengatakan tak ada masalah dengan penguasa itu. Demikian juga harta serta apa yang diperbuat sebab fulan yang ahli fikir bersamanya. Jadi hujah orang awam pula, kenapa perbuatan penguasa itu betul? Kerana penguasa itu tak dibetulkan oleh ulama tersebut, oleh para ahli fikir tersebut. Kemudian ketiga, ahli fikir itu sendiri, kerana agamanya menjadi rosak akibat perbuatannya terhadap penguasa tersebut. Jadi dengan ini kita lihat sebab daripada seorang ulama atau seorang ahli fikir itu mendekati para penguasa, maka kita lihat kerusakannya daripada sudut yang diterangkan oleh Syekh Ibn Jauzi rahimahullah. Ibn Jauzi rahimahullah mengatakan tentang tipu daya iblis ini segera tersingkap terkala orang lain yang menemui sang penguasa guna menawarkan bantuan. Si ahli fikir itu tak akan senang kepada mereka. Jadi kita, sebab dia dekat dengan para penguasa, apabila dia dekat dengan para penguasa, dia ada rasa iri hati kalau penguasa itu memberikan kebaikan atau bertanya kepada orang lain dan sebagainya. Dia akan rasa iri hati, dia akan merasakan perbuatannya ini, perbuatan penguasa itu kepada orang lain adalah perkara yang tidak baik untuknya. Jadi dengan itu perbuatan-perbuatan ini akan memberi kesan kepada fatwa yang mungkin dia akan berikan dan sebagainya. Jadi bahayanya kita lihat ini, kalau kita lihat bahaya yang terjadi ini pada setiap zaman. Sesiapa yang kita lihat mendekati para penguasa, maka sudah tentu fatwa-fatwa yang diberikan oleh mereka disangsikan. Kenapa? Kerana mereka dekat pada penguasa dan sebagainya. Jadi oleh sebab itu kita lihat selalu para ulama cuba berhati-hati supaya tidak dekat pada mereka, pada penguasa, supaya mereka punya agama atau fatwa-fatwa yang mereka berikan tidak disangsikan orang ramai. Sufyan Al-Thawri mengatakan, aku tidak berkhawatir apabila penguasa menghinakan diriku. Justru yang aku khawatirkan adalah pada waktu mereka memuliakanku, sehingga hatiku menjadi lunak terhadap mereka. Jadi kita apabila kita dekat pada penguasa memberikan puji-pujian dan memberikan kita puji-pujian sebagainya, dan dengan itu kita akan terkesan dengan pujian-pujian tersebut. Sebab itu kita lihat perkara yang dilakukan oleh para penguasa terhadap para fuqaha betul membahayakan agama ini, kerana dia boleh membahayakan kepada fatwa-fatwa yang akan dikeluarkan oleh mereka.
Syekh Ibn Jauzi mengatakan tentang talbis iblis terhadap para fuqaha. Di antara mereka yang memakan harta wakaf dari madrasah yang dibangunkan untuk para penuntut ilmu, bertahun-tahun dia tinggal dan makan dari harta haram tersebut. Jadi perkara ini juga menjadi di antara talbis iblis. Apabila dia mula mendekati para pembesar, maka dia mungkin dah tidak mengindahkan tentang haram-haram, halal haram yang mana dimakan hartanya daripadanya. Saya mengatakan tentang ahli fikir yang pemula yang berani melakukan hal-hal yang dilarang oleh syariat Islam, sebagai mereka yang mengenakan pakaian sutra, memakai perhiasan emas, serta melakukan kemaksiatan lainnya. Sementara itu, sebab atau faktor yang membuat mereka terjerumus kepada kemaksiatan tersebut berbeza-beza. Jadi kita di antara perkara yang berlaku pada ahli fuqaha tersebut, kerana mereka lah sepatutnya yang menghindarkan larangan-larangan Allah, seperti apabila memakai pakaian sutra, sedang dia tahu bahawa sudah menjadi kesepakatan ulama bahawa memakai sutra bagi lelaki tidak boleh. Tapi dengan mereka mula mendapat mengambil keringanan, maka mereka mula memakai sutra sebagainya dengan sebuah alasan, dengan pelbagai alasan mereka lakukan. Inilah kita kata permulaannya daripada fatwa-fatwa yang dikeluarkan oleh para fuqaha tersebut yang salah. Jadi, dan di antara para ahli fuqaha di dalam mereka menolak sesiapa yang memberikan mereka nasihat, seperti mereka yang bernasihat, mereka menghina orang yang bernasihat tersebut. Seperti mereka kata yang beri nasihat ni orang ahli tukang cerita dan sebagainya. Sebagian kita lihat pada zaman dahulu, kita lihat apabila ulama, apabila kecenderungan pada para fuqaha, kerana mereka maka ulama-ulama atau mereka mula mempelajari ilmu fikih, maka pembesar mendekati para ahli fikih. Kemudian apabila kecenderungan pada orang-orang yang mencerita, tukang cerita misalnya, maka mereka para pembesar pula mendekati para tukang cerita dan sebagainya. Jadi pembesar ni mereka cenderung kepada kecenderungan masyarakat. Jadi ketika ini apabila para fuqaha ingin menolak seseorang, mereka tuduh saja mereka sebagai ahli tukang cerita. Perbuatan ini untuk menghina mereka, untuk memuliakan diri mereka sendiri. Jadi Syekh Ibn Jauzi mengatakan tentang keadaan sebenar. Bukan semua tukang cerita tu hina. Dia mengatakan padahal tukang cerita tidak otomatis tercela dari sisi keahlian bercerita. Demikian yang diisyaratkan oleh dalam Al-Quranul Karim. Kerana kalau kita lihat Al-Quranul Karim juga banyak mendatangkan cerita-cerita. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasas." Kami menceritakan kepadamu kisah yang baik. Dan Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Faqsusil qasas." Maka berceritakanlah kepada mereka kisah-kisah itu. Para tukang cerita pun
menjadi tercela, lantas biasanya suka bercerita panjang lebar tanpa menyinggung ilmu yang bermanfaat. Itu sebabnya tukang mereka ni digelar tok sampit dan sebagainya. Mula mereka ni dicela kenapa? Kerana mereka dalam apa yang mereka ceritakan pada orang ramai tak mengandungi manfaat dan sebagainya. Jadi dengan itu barulah mereka terhina. Bukan semua orang tukang cerita tu terhina, kerana apabila mereka menceritakan benda-benda yang Allah SWT menceritakan sebagai benar, tak ada masalah sebenarnya. 6. Maka kita melanjutkan kepada fasal selanjutnya. Fadal. Talbis iblis terhadap para penceramah, pemberi nasihat dan penutur kisah. Ibnu Jauzi radhiyallahu an berkata, pada masa lalu yang menjadi penceramah dan pemberi nasihat adalah para ulama dan ahli fikih. Maka itu Abdullah bin Umar radhiyallahu an pernah hadir di majlis Ubaid bin Umayyah. Lantas Umar bin Abdul Aziz pun pernah hadir di majlis sang pemberi nasihat. Namun kemudian peran mulia ini menjadi hina ketika orang-orang jahil berani mengambil alih, sehingga mereka memiliki kedudukan tidak lagi mau hadir di majlis mereka. Justru orang-orang awam dan para wanita lah yang menyukai majlis seperti itu. Para penceramah, pemberi nasihat, penutur kisah tidak membekali diri dengan ilmu syar'i. Mereka juga lebih memilih cerita-cerita dan atau kisah-kisah yang membuat orang-orang jahil dan awam terkagum-kagum. Akibatnya bermuncullah berbagai macam bid'ah. Kami telah menyebutkan kerusakan-kerusakan mereka di dalam kitab Al-Qusas wal Muzakkirin. Di sini kami hanya akan menyebut sebagiannya. Mereka memasukkan hadis-hadis targhib wa tarhib, motivasi dan ancaman. Iblis membuat talbis atas mereka sehingga mereka menyatakan, kami bermaksud memberi anjuran kepada manusia untuk melakukan kebaikan dan mencegah mereka dari keburukan. Ini merupakan pelanggaran terhadap syariat. Pasalnya, dengan perbuatan demikian, mereka menganggap syariat Islam itu masih kurang dan perlu disempurnakan. Mereka merupakan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adu minan nar maq'adahu minan nar." Barang siapa yang sengaja berdusta atas namaku, silakan dia mengambil tempat kedudukannya di neraka. Di antara talbis iblis lainnya adalah mereka sengaja mencari-cari kalimat yang bisa memotivasi jiwa dan bisa menggairahkan hati. Mereka membuat-buat berbagai seni berbicara. Anda dapat melihat mereka mendendangkan syair-syair ghazal yang bercerita tentang mabuk cinta. Iblis memperdayakan mereka sehingga mereka berkata, maksud kami tidak lain ingin menasihati mereka agar cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal kebanyakan yang datang ke majlis mereka adalah orang awam yang hati mereka syarat dengan hawa nafsu. Kerananya tersesat dan menyesatkanlah para penceramah, pemberi nasihat dan para penutur kisah itu. Sebagian dari mereka ada menampakkan kesan penghayatan dan kekhusyuan melebihi apa yang ada dalam hatinya. Itu terjadi kerana banyaknya orang yang datang kepada mereka yang tentunya menuntut kepura-puraan, sehingga jiwa mereka pun rusuh, mengkrisasi tangisan dan mengkhusyuskan berlebihan. Siapa saja di antara mereka ada yang berdusta, nescaya dia merugi dunia akhirat. Dan siapa saja yang jujur, maka kejujurannya tidak terlepas dari riya yang menodainya.
Di antara mereka ada yang melakukan gerakan-gerakan mengiringi bacaan yang dilakukan. Nada-nada yang mereka perlihatkan apabila di zaman ini menyerupai nyanyian, sehingga lebih layak dikatakan haram daripada makruh. Sang kari bernyanyi, sedang penceramah menyanyikan kisah asmara dengan bertepuk tangan dan kedua kakinya menghentak-hentak mirip orang mabuk. Hal itu membuat jiwa bergejolak serta membangkitkan semangat. Laki-laki ataupun wanita berteriak histeris sambil merobek pakaian yang dikenakan. Hal itu terjadi kerana nafsu terpendam. Kemudian mereka keluar lantang menunjukkan majlis ini adalah majlis yang bagus. Maksud bagus itu adalah perbuatan haram yang dilakukan perbuatannya. Di antara mereka yang ada melakukan seperti yang disebut di atas, namun dia mendinakan syair-syair ratapan terhadap orang yang telah mati. Tujuannya menggambarkan ujian yang telah alami, lagi menyinggung keterasingan dan orang yang mati dalam keadaan terasing, dan membuat kaum wanita menangis, dan majlis berubah menjadi majlis ratapan kematian. Padahal seharusnya dia mengingatkan untuk bersikap sabar atas kematian orang yang tercinta, bukan malah mendorong untuk bersedih hati. Di antara mereka ada yang berani berbicara mengenai esensi sikap zuhud dan kecintaan kepada Allah. Lalu Iblis membisikkan talbis ke dalam hatinya, sungguh kamu ini termasuk orang yang memiliki sifat demikian, kerana kamu tidak kuasa menyifati hingga kamu benar-benar mengetahui apa yang kamu sifati itu, dan kamu telah menempuh jalan seharusnya ditempuh. Cara menyingkap kedok talbis ilbis ini adalah dengan menjelaskan bahawa upaya menyifati Allah termasuk ilmu, sedangkan suluk bukanlah ilmu. Di antara mereka ada yang berbicara tentang berbagai bencana dan penyimpangan yang keluar atau bertentangan dengan syariat Islam. Mereka mengungkapkan syair-syair keasmaraan yang tujuannya ialah memperbanyakkan histeria di majlisnya, sekalipun didasari oleh ucapan bakhtil. Cukup banyak ini mereka yang mempindah ucapan dengan ungkapan yang tidak memiliki makna sama sekali. Kebanyakan pembicaraan mereka hanya seputar Musa dan Gunung Tur atau Ikhwal Yusuf dan Zulaikha. Hampir tak pernah menjadi menyinggung perkara-perkara wajib dan tidak pula mencegah manusia dari perbuatan dosa. Jika demikian, kapan pelaku zina atau pemakan riba itu bertaubat kepada Sang Pencipta? Jika demikian, kapan seorang wanita mengetahui hak suaminya dan dapat menjaga solatnya? Alangkah jauh kebaikan syariat tersebut dapat tercapai apabila mereka tetap bersikap demikian. Mereka mengabaikan syariat, menaruhnya di belakang, maka jualan mereka pun laris manis, kerana kebenaran itu memang berat disampaikan, sedang kebatilan sangatlah ringan disebarkan. Di antara mereka ada yang mengajak manusia untuk bersikap zuhud terhadap dunia serta melaksanakan solat malam, tetapi dia sendiri tidak menjelaskan kepada kalangan awam tentang hakikat zuhud dan solat malam, sehingga terkadang ada seorang dari mereka yang bertaubat lalu menyendiri atau pergi ke gunung, sementara keluarganya dia tinggalkan tanpa jaminan nafkah. Sebagian mereka menjelaskan kepada manusia tentang perlunya berharap kepada Allah serta tamak atas apa yang ada di sisinya, namun dia tidak memadukannya dengan sikap yang bisa menjadikan seorang takut kepada Allah Subhanahu wa taala serta bersikap waspada. Akibatnya, orang-orang semakin berani untuk berbuat kemaksiatan. Apa yang dia katakan itu didukung dengan kecenderungannya kepada dunia yang terlibat dari kenderaannya
yang mewah dan pakaiannya yang mahal, maka dia merosak hati manusia dengan perkataan dan perbuatannya. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Syekh Ibnu Jauzi rahimahullah berkata, Fasal talbis iblis terhadap para penceramah, pemberi nasihat dan penutur kisah. Berkenaan mereka yang memberi nasihat dan yang memberikan, yang memberikan ceramah ataupun menceritakan suatu cerita, mereka ni adalah golongan para ulama dan ahli fikih. Maka itu Abdullah bin Umar pernah hadiri majlis Ubaid bin Umair. Lepas itu peran mulia ini menjadi hina kerana orang-orang jahil berani mengambil alih. Yang memberi nasihat dan yang memberi cerita ini adalah orang awam pula. Maka dengan itu perbuatan ini dah mula-mula diambil alih oleh orang awam. Maka dengan itu dengan perbuatan yang dilakukan ini, maka orang awam dan para wanita lah yang menyuka majlis tersebut. Jadi Syekh mengatakan para penceramah, pemberi nasihat serta penutur kisah tidak membekali diri dengan ilmu syar'i. Mereka lebih memilih cerita-cerita, kisah-kisah yang membuat orang awam dan orang jahil terkagum-kagum. Maka muncullah berbagai macam bid'ah. Syekh mengatakan kisah ini diceritakan dalam Al-Qusas wal Mudzakirin. Apa yang mereka buat? Di antara mereka memasukkan hadis-hadis targhib wa tarhib. Targhib adalah hadis-hadis untuk motivasi, merangsang. Dan tarhib adalah hadis-hadis yang memberi ketakutan, ancaman kepada orang-orang yang mendengarnya. Jadi iblis membuat talbis atas mereka sebab mereka menyatakan kami bermaksud memberi anjuran kepada manusia untuk melakukan kebaikan, mencegah mereka dari keburukan. Jadi dengan perbuatan mereka ni, mereka dah mula lakukan hadis terterap targhib dan tarhib ini. Maka dengan itu mereka masukkan hadis yang mana bukan hadis daripada Nabi SAW, hadis palsu dan sebagainya, mereka nisbahkan kepada Nabi SAW. Jadi Syekh mengatakan ini merupakan pelanggaran terhadap syariat. Pada pasalnya dengan perbuatan demikian mereka menganggap syariat Islam itu masih kurang dan perlu disempurnakan. Mereka merupakan sabda Rasulullah SAW, "Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Orang siapa yang sengaja dosa atas namaku, silakan dia mengambil tempat duduknya di neraka. Dan ini adalah perbuatan yang dilakukan oleh orang-orang yang ingin memberikan saham atau ingin memberikan kemasukan dalam sebenarnya yang patut memberikan kemasukan adalah para ulama. Tapi mereka mula memberi kemasukan sebab kemasukan faedah-faedah kepada apa yang mereka ceritakan sebagainya. Jadi perbuatan mereka ini sebenarnya semakin merosakkan, bukan makin melakukan pembaikan.
Dan talbis iblis lagi adalah sengaja mencari kalimat yang bisa memotivasi jiwa dan bisa menggairahkan hati. Mereka membuat berbagai seni berbicara. Anda dapat melihat mereka menendangkan syair-syair ghazal yang bercerita tentang mabuk cinta. Syair-syair ghazal ini, lafaz-lafaznya adalah lafaz-lafaz misalnya tentang mereka tertarik dengan seseorang, kecantikan dan sebagainya. Maka ini adalah isi daripada apa yang mereka dendangkan. Dan mereka ni hujah dia, mereka kata, maksud kami tidak lain ingin menasihati mereka agar cinta kepada Allah. Jadi sebenarnya bukan dasar apa yang mereka lakukan itu bertepatan. Kerana dengan mereka menceritakan tentang cinta mereka, kesukaan, kecenderungan mereka terhadap wanita dan sebagainya, ini bukanlah membawa mereka agar cinta kepada Allah. Jadi dengan itu, talbis iblis lagi adalah untuk membuat orang-orang ini rasa bahawa perbuatannya justifiable. Kita kata dia dibolehkan atau didatangkan hujah-hujah pada perbuatan mereka. Dan dalam majlis tersebut, sedangkan penceramah menyanyikan kisah asmara dengan bertepuk tangan dan kedua kakinya menghentak-hentakkan birit orang mabuk. Hal itu membuat jiwa bergejolak serta membangkitkan semangat. Laki-laki ataupun wanita berteriak histeris sambil merobek-robek pakaian yang dikenakan. Hal itu terjadi kerana nafsu yang terpendam. Kemudian mereka keluar lantas menyerukan majlis itu adalah majlis yang bagus. Jadi perbuatan yang mereka lakukan sebenarnya tidak jelas perkara itu perkara yang tidak baik, yang tidak dianjurkan oleh syariat. Maka mereka memuji pula majlis itu majlis yang baik sebenarnya. Dan di antara mereka melakukan seperti apa yang disebut di atas, tapi dia mendendangkan syair-syair ratapan terhadap orang-orang yang telah mati. Tujuan menggambarkan ujian yang telah lama yang telah alami, lagi menyinggung keterasingan orang yang mati dalam keadaan terasing. Dia membuat kaum wanita menangis dan majlis berubah menjadi majlis ratapan kematian. Jadi dengan perbuatan mereka ini, maka jadi pula majlis itu majlis ratapan menangis. Padahal ratapan menangis adalah di antara dosa yang besar yang Allah SWT larang sebenarnya. Tapi daripada perbuatan-perbuatan yang mereka lakukan ini, timbullah bid'ah-bid'ah yang jelas. Di antara mereka yang berani berbicara mengenai esensi sikap zuhud dan kecintaan kepada Allah. Lalu iblis membisikkan talbis ke dalam hatinya. Sungguh kamu ini termasuk orang yang memiliki sifat demikian. Kerana kamu tidak kuasa menyifati hingga kamu benar-benar mengetahui apa yang kamu sifati itu. Dan kamu telah menempuh jalan yang harus ditempuh. Jadi cara menyingkap kedok talbis iblis itu adalah menjelaskan bahawa upaya menyifati Allah juga termasuk ilmu adapun suluk bukanlah ilmu. Jadi dengan itu perbuatan yang mereka lakukan ini sebenarnya yang merubahkan majlis-majlis yang mereka adakan, seperti mereka sebenarnya adalah bertentangan dengan syariat Islam. Kerana mereka mengungkapkan syair-syair keasmaraan yang tujuannya ialah memperbanyakkan histeria di majlisnya, sekalipun dia didasarkan oleh ucapan yang batil. Jadi dengan apa yang mereka sebutkan kisah-kisah seperti kisah-kisah Nabi Musa AS dan Gunung Tur, atau ihwal keadaan Yusuf dan Zulaikha, maka perbuatan-perbuatan ini
sebenarnya tidak boleh mencegah manusia dari perbuatan dosa. Jadi dengan itu, perbuatan yang mereka adakan tidak sedikit pun menambahkan ketakutan kepada diri orang yang menghadiri majlis seperti itu. Jadi dengan itu Syekh mengatakan tentang kesan-kesan daripada apa majlis tersebut, dia tidak memberikan pengetahuan. Misalnya kalau orang wanita yang tidak mengetahui hak suaminya dan cara untuk menjaga solatnya, dengan dia menghadiri majlis tersebut, mereka tak mendapatkan pengetahuan yang sewajarnya mereka mendapat. Jadi dengan itu majlis-majlis yang setelah mereka diadakan yang tidak berada dalam landasan yang betul, maka sebenarnya majlis-majlis seperti itu sebenarnya tidaklah mendekatkan mereka kepada Allah Subhanahu Taala. Jadi kita terus kepada kritik terhadap penceramah, pemberi nasihat dan penutur kisah. Silakan. Kritik terhadap penceramah, pemberi nasihat dan penutur kisah. Boleh jadi seorang penceramah atau seorang pemberi nasihat yang pada awal hadirnya begitu tulus dan bersikap sungguh-sungguh ingin menasihati orang lain. Hanya saja seiring dengan berlalunya waktu, di antara mereka ada yang hatinya tersusupi perasaan cinta, kedudukan sehingga dia pun menjadi gila hormat. Indikasi yang dapat dilihat secara kasar mata mudah, yakni jika ada penceramah atau pemberi nasihat lain yang menggantikannya atau membantunya dalam menasihati orang-orang, dia langsung menunjukkan sikap tidak suka kepada orang itu. Padahal apabila memang niatnya lurus, nescaya dia tidak akan memperlihatkan sikap benci kepada orang lain yang membantu dirinya dalam berceramah atau menasihati orang lain tadi. Di antara mereka ada yang mencampur baurkan antara laki-laki dengan wanita dalam satu tempat. Anda melihat kaum wanita ini berteriak-teriak lantar terbawa emosi, namun si penutur kisah sama sekali tidak menegur, kerana dia berharap akan simpati orang-orang. Pada zaman ini muncul penutur kisah yang jelas-jelas menjadikan cerita sebagai penghidupan. Dengan cara itu, mereka meminta belas kasihan penguasa serta mengambil uang dari para tukang punggeli. Mereka ini menjadikan cerita sebagai mata pencarian. Beberapa dari mereka mendatangi pemakaman umum lalu mengingatkan mengusahakan kematian dan perpisahan dengan orang-orang yang dicintai, sehingga membuat para wanita menangis. Ya, mereka sama sekali tidak mengajak orang-orang untuk bersabar menghadapi musibah. Di sisi lain, iblis melancarkan tipu dayanya kepada para penceramah dan pemberi nasihat yang lurus. Iblis berkata kepada mereka, orang sepertimu tidak pantas memberi ceramah atau nasihat. Yang layak menasihati adalah orang yang sadar. Sehingga iblis membuatnya diam dan tidak mau memberi nasihat. Ini termasuk makar iblis yang menghalangi perbuatan baik. Iblis pun melancarkan tipu daya dengan menyatakan, sungguh kamu menikmati dan merasa nyaman dengan apa yang kamu kemukakan. Bisa jadi nasihatmu tersusupi dengan rasa riak. Kerana itu, mengurus diri sendiri adalah jalan yang lebih selamat. Tujuan iblis tidak lain menutup pintu kebaikan. Nah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Syekh Al-Mujazi mengatakan tentang kritikan terhadap para penceramah, pemberi nasihat dan penutur kisah. Pada awal daripada apa yang mereka lakukan ini, dan mereka memberi ceramah, memberi nasihat dan sebagainya,
mereka lakukan dengan bersungguh-sungguh. Apabila dah berterusan mereka lakukan, maka mereka mula sedap lakukan perkara tersebut, dan mereka ingin pula pengiktirafan daripada orang ramai. Jadi Syekh mengatakan indikasi yang dapat dilihat secara kasar mata, kasar mata lah, mudah, ianya jika ada penceramah ataupun pemberi nasihat lain yang menggantikannya atau membantunya dalam menasihati orang-orang, dia langsung menunjukkan sikap tidak suka pada orang itu. Padahal apabila memang niatnya lurus, dia tidak akan memperlihatkan sikap benci kepada orang lain dan yang membantu dirinya dalam berceramah atau menasihati orang lain tadi. Ini yang berlaku apabila mungkin ada orang tak datang kerana dia sakit dan sebagainya, maka yang menggantikan tempatnya itu mula dipuji orang ramai dan sebagainya, maka dia mula marah kepada orang yang menggantikannya, padahal perbuatan orang itu sebenarnya membantu dengan menggantikan tempatnya, sebenarnya sudah membantu meringankan bebanan dia kerana ketidakbolehan dia untuk datang ke majlis dan sebagainya. Maka dengan itu, dengan dia bersikap marah terhadap orang tersebut, itu adalah petanda bahawa dia inginkan kedudukan sebagainya. Jadi antara perkara yang dilakukan oleh penceramah pemberi nasihat ini adalah mereka mencampur baurkan antara lelaki dan wanita dalam satu tempat. Ini kita akan lihat, mungkin dalam masyarakat kita mungkin kita nampak sebahagian mereka yang mencampur baurkan lelaki dan perempuan dalam satu tempat. Jadi perbuatan ini sebenarnya perbuatan yang sebenarnya ada kemungkaran. Kerana apabila berlaku perkara ini, maka tidak wanita sikap mereka mereka terkesan dengan emosi dan sebagainya. Dengan perbuatan mereka, sebenarnya mereka tak dapat teguran daripada pemberi nasihat, pemberi ceramah dan sebagainya. Itu adalah satu kesilapan yang sebenarnya jelas. Kerana apabila berlaku di depannya, sebenarnya kalau berlaku di depan penceramah sebagainya di satu majlis, sebenarnya mereka harus mencegahnya, mereka harus membetulkan, mereka harus beritahu pada mereka perbuatannya adalah salah dan melanggar akan syarak sebagainya. Saya jelaskan berkenaan dengan keadaan sekarang ini. Zaman ini beliau mengatakan pada zaman beliau lah muncul penutur kisah yang jelas-jelas menjadikan cerita sebagai penghidupan, menjadi cari sebagai penghidupan, mana mereka mencarikan hasil daripada memberikan menceritakan cerita-cerita dan sebagainya, maka dia mendapatkan daripadanya kehidupan. Jadi dengan itu mereka mengambil wang daripada tukang pungli atau daripada penguasa sebagainya, menjadikan cerita mereka sebagai mata pencarian. Ini yang berlaku. Jadi perbuatan mereka ini sebenarnya seperti mereka mendatangi para pemakaman umum sebagainya, mengingatkan manusia akan kematian perpisahan orang-orang yang dicintai. Jadi perbuatan mereka bukanlah untuk menyabarkan mereka semua daripada ujian-ujian Allah, tapi hanya untuk sebagai menceritakan kepada mereka tentang yang berlaku pada mereka dan apa yang mereka hadapi.
Jadi kita lihat nasihat-nasihat mereka itu tidak bermanfaat kepada orang yang mendengarnya. Dan dari yang itu talbis iblis juga yang berlaku. Iblis mematahkan semangat orang-orang yang memberi nasihat-nasihat sebagainya dengan mengatakan yang layak menasihati adalah orang yang sedar, sehingga iblis membuatnya diam dan tidak mahu memberi nasihat. Dengan iblis patahkan semangatnya, dia terus tidak mahu memberi nasihat. Ini adalah termasuk makar iblis, tipu daya iblis yang menghalangi perbuatan baik. Iblis pun melancarkan tipu daya yang menyatakan, sungguh kamu menikmati dan merasa nyaman dengan apa yang kamu kemukakan. Bisa jadi nasihatmu tersusupi dengan rasa riak. Kerana itu mengurus diri sendiri adalah jalan yang lebih baik. Dan diberikan orang-orang yang memberi nasihat ini perasaan takut terhadap diri mereka dengan menjaga diri mereka terhadap perkara riak dan sebagainya. Ini adalah di antara perkara yang kita lihat apa yang dilakukan. Nah, ada soalan. Akhi Zainal Arifin ada bertanya, apakah contoh hadis tarhib dan tarhib? Syukran lakum. Contoh hadis tarhib dan tarhib, semua hadis-hadis yang ada rangsangan kepada kita, misalnya hadis berkenaan solat jemaah, Salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi 70 wa 20 darajah. Solat jemaah lebih baik daripada solat sendirian, lebih daripada 27 kali genap. Jadi ini adalah contoh daripada hadis tarhib. Dan tarhib misalnya hadis ancaman. Misalnya hadis ancaman, sesiapa yang makan riba dia adalah seperti berapa zina. Misal contoh, itu ada hadis tarhib. Hadis tarhib. Tarhib menakutkan dan tarhib mendekatkan, memberikan kegairahan kepada orang untuk melakukan. Jadi itu dimaksudkan daripada tarhib dan tarhib. Dan hadis tarhib dan tarhib banyak masuknya penipuan, pendustaan daripada hadis-hadis Nabi SAW. Kerana dengan hadis tarhib dan tarhib ini, mereka mula datangkan hadis-hadis yang palsu. Di antara misalnya orang yang jual bawang misalnya, mereka datangkan hadis kelebihan bawang. Jadi dengan itu mereka masukkan hadis-hadis yang palsu dalam kelebihan-kelebihan dan ancaman-ancaman. Jadi dengan ini banyak hadis-hadis tersebut masuk dalam bab targhib dan tarhib. Dan juga kenapa mereka termasuk ni hadis targhib dan tarhib? Kerana hadis targhib dan tarhib boleh juga dimasukkan dalam bab fadail. Maka ada ulama, mereka memberikan keringanan pada mentahtiskan hadis-hadis yang lemah dalam bab tersebut. Maka dengan itu mereka memasukkan hadis-hadis seperti itu, walaupun dia tak sahih, mereka masukkan dalam bab targhib dan tarhib. Jadi kita katakan sebenarnya walaupun hadisnya hadis yang dalam hadis targhib dan tarhib, hadis yang merangsangkan dan hadis ancaman, tak bolehlah kita sengaja memberikan hadis-hadis palsu atau kita meriwayatkan hadis-hadis yang kita rasa dia lemah atau dia palsu sebagainya. Tak boleh. Kerana dasarnya kita haruslah meriwayatkan hadis-hadis yang daripada Nabi SAW. Jadi sebab itu tidak bolehlah kita melakukan perkara seperti itu. Ada soalan, ikhwah? Dia tukang pungli tu Ustaz. Tukang pungli. Pungli macam mungkin pada zaman ini mungkin
Mungkin kisah dari cerita ini mereka minta belas-belasan penguasa mengambil wang dari para tukang pungli. Apa maksud? Tukang pungli. Tukang pungli. Saya tak tahu dari sudut bahasa pungli, bahasa Indonesia. Indonesia apa? Pungli, pungutan dia. Apa dia? Pungutan dia. Pungutan liar. Oh, mana macam Oh. Secara apa? Secara ramah sana. Oh, pungutan bukan authorized. Okey. Dia bagus, terima kasih. Pungutan liar. Bukan pungut. Unauthorized collection. Al-Qusas tukang cerita, Muzakirin dah Ustaz. Muzakirin yang cerita memberikan peringatan. Dan mereka itu adalah sama ada mereka ni khusus atau muzakirin. Jadi Peringatan. balik kepada hadis tarhib. Maknanya hadis bukan hadis sahih Ustaz. Tak, bukan. Dia buat Hadis tu tapi actually cakap motivasi dan ancaman. Tapi apakah itu hadis bukan datang daripada Rasulullah? Dia buat tak, hadis tu kalau sahih dia tak masalah. tak jadi masalah lah. Tapi apabila dia datang hadis seperti saya katakan tadi, contoh seperti orang jual bawang berikan kelebihan bawang. Orang yang tentang sesuatu perkara lain dia ceritakan kebaikan sesuatu perkara. Padahal tidak ada dasar. Tak ada. Kalau itu dinamakan hadis tarhib yang tarhib dan tarhib. Ada soalan lagi ikhwan online dan sebagainya? Ada masih? Okey, ada soal jawab Ustaz. Kita buka soalan jawab. Apakah ini masih berlaku Ustaz? Padahal yang cerita atau penulis buku ini mengatakan zaman sekarang masih ada berlaku keadaan di masyarakat. Zaman sekarang mungkin kita lihat dia beza. Kita kata mungkin Dia berlaku, tapi beza dia punya kecenderungan. Penguasa kecenderungannya tidak seperti mereka, seperti zaman sekarang. Jadi kita sebab tu kalau mungkin sekarang, mungkin pada masa zaman tu mereka cenderung pada tukang cerita. Jadi tukang cerita lah pada waktu itu mendapat tekanan atau mendapat kecenderungan pada waktu itu. Jadi orang banyak suka nak menjadi orang tukang cerita sebagainya. Apakah sih tak berlaku kepada macam penguasa menggunakan Memang penguasa akan pasti menggunakan ulama untuk menyampaikan hasratnya. Memang Masih berlaku tak sekarang? memang jelas kita kata tu jelas. Masih ada, cuma caranya Cara beza. Masih berlaku. Jadi perbuatan itu kita tahu kalaulah memang Walaupun itu bertentangan dengan syariat Islam. kalau yang Tapi ulama tahu benda ini tidak beribadah, tapi kerana apa, kerana kedudukan dia ke atau dia kadang-kadang gitu. Kadang-kadang kerana kedudukan dia tak dapat bercakap dengan benar. Jadi sebab itu, dengan itu mendekati para penguasa itu ada satu perkara yang seharusnya dielakkan oleh para ulama. Yang baca tu para ulama salafus salih menjauhkan diri. Mereka tak mau ini, tak mau syubhat. Ada soalan lagi ikhwan dan akhwat? Benar bisa. Itu sebuah Baik. di mana bulan depan lagi Minggu depan dah Minggu depan kita dah 10 salam lagi di mana bulan depan lagi bulan 11 tiga kali itu kita serahkan lagi. Serahkan satu jam singkat. Ya, alhamdulillah. Semua bisa ikhlas saja Ustaz. Ikhlas benar. Semua di ada soalan akhi sobat ada soalan? tak ada. Akhi Ismail ada soalan?
Ada online dia. Dia tak boleh balik. Okey, kalau tak ada soalan, kita akhiri sesi kita ni dengan 14 hari habis. tasbih kafarah dan surat al-asr. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam.